En el interior de mis párpados habita un pájaro. Mis pestañas son su jaula, los pistilos en mis pupilas fuerzan su condición a nido. Hola, soy Oliverio Arreola Ceballos. Vamos a hablar sobre la composición de un poema. Un poema nace de la experiencia, de las vivencias, de una serie de elementos que pueden ser netamente poéticos o no poéticos. La intencionalidad es más importante a la hora de hacer un poema. Uno puede escoger diversas vías, un verso libre, el poema en prosa. Cuando se escribe, echamos manos de todos los recursos que tenemos a la mano, es decir, de los conocimientos que adquirimos a través del tiempo, de nuestras lecturas, revisamos conceptos, cosas. El poeta no es poeta porque escriba o porque publique libros de versos. El poeta nace y se construye con el tiempo, a través de la disciplina y la dedicación a la obra literaria. El poeta escribe para sí. Valery decía, poeta, no le cantes a la lluvia, haz llover. Y de eso se trata la poesía, de que se escriba como si estuviese lloviendo. En la lluvia hay cierto ritmo, hay cierta intensidad y varios elementos que tienen que ver con aire, tormenta, agua, humedad. Y de eso se trata, de recrear una versión de lo que es la creación humana. Lo que aquí quiero mostrar es un ejercicio de creación personal que me llevó a la escritura de un libro. Primero, la idea de los pájaros. Esta tradición del vuelo que varios poetas han explorado en el transcurso de la historia de la literatura. Para mí, que crecí en un ambiente de aves, recurro a mi experiencia con los árboles, los pájaros, la niñez, el sentido que tengo sobre el vuelo para escribir este libro. Para este ejercicio voy a leer el poema Pájaros. Los pájaros mueren secretamente escritos, no en esta hoja, ni por el golpe de una piedra que cruzará certera el ala y dejará su mancha de arcilla seca al cielo. Morirán por esa piedra que revienta plumas en el aire, metáfora de un ángel al viento desgarrado. Los pájaros mueren secretamente escritos, sus plumas son la sombra de su canto, el trino que se esparce por las manos al despejar su verso en otro vuelo. Los pájaros escritos secretamente mueren, su sangre rueda roja y sorda por el viento, de muerte no hay mácula en su sombra, la página se ensucia, cae un pájaro en la hoja, los pájaros escritos secretamente mueren. La idea de comenzar con este poema es darle una estructura a todo el libro, porque con el tema de los pájaros y la escritura de los pájaros, lo que se está buscando es que haya un motivo siempre presente en el libro y en la totalidad. El libro tiene distintas partes, pero los pájaros siempre están presentes en cada una de ellas. Voy a pasar a la explicación porque es necesario comentar algunos detalles. El poema está organizado de tal manera que se puede leer de manera rápida. Estaba organizado en una sola estrofa. Después lo que hice fue organizarlo en 3 estrofas porque le daba una mayor soltura al poema. Un ejemplo de ellos fue usando los pájaros mueren secretamente escritos en 2 versos separados, el primero como una paráfrasis y después esta misma paráfrasis la invertí con los pájaros escritos secretamente mueren, dándole 2 espacios entre los versos. Después invertí los versos con la intención de darle 2 momentos distintos. Primero los pájaros mueren secretamente escritos y después los pájaros escritos secretamente mueren. Y lo que estaba buscando es una versión de un paralelismo dentro del poema para que al final los pájaros escritos secretamente mueren fuera una sentencia. Y quiero hablar también de cómo un verso puede cambiar
el sentido del poema. Por ejemplo, en la primera estrofa, lo que hice al final del último verso, metáfora de un ángel al viento desgarrado, fue invertirlo varias veces, darle distintas formas. Primero estaba como metáfora de un ángel desgarrado al viento y después como metáfora de un ángel al viento desgarrado, primero con comas y después con guiones. La intención entre cambiar comas y guiones es darle una mayor soltura, y también al momento de invertirlo lo que busco es asimilar el final de la estrofa con los finales de cada una de las estrofas. El final de Al viento desgarrado tiene un paralelismo con Al despejar su verso en otro vuelo, que es la misma idea pero con otra forma, o Los pájaros escritos secretamente mueren. Es decir, las estrofas son paralelas en el sentido de que se busca que en cada estrofa el pájaro se muera, porque esa es la idea. Los pájaros mueren secretamente escritos. Al principio muere en el aire, después muere en el vuelo y al final en el poema, que es más o menos la idea que estaba buscando escribir. La poesía es una construcción que se da en todos los niveles, en el de la experiencia, en el de las sensaciones, las emociones, pero también se da en los pensamientos, las ideas. Es decir, la poesía no solo se construye en lo que se denomina la emoción pura o la ansiedad de escribir. La poesía no es solo inspiración, más bien la inspiración tendría que ser esa voluntad de escribir con disciplina, con emoción, con ideas, y de transmitir todas estas emociones humanas que nos llevan a hacer lo que más nos apasiona. La poesía es un lenguaje que nos han heredado los hombres, pero también que nos han heredado los dioses. La poesía es sagrada, es celestial, es etérea. Nosotros no podríamos escribir sin ese don de transmitir una verdad que conocemos como netamente poética. Por ello es importante decir que la poesía es como la concebía Vicente Huidobro. El poeta es un pequeño Dios al que le ha sido dado la dicha de nombrar las cosas.